Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4750 kronit makitsissutigeqqaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq Maniitsuminngaanneerpoq, ateqarporlu Lea Jessen. Lea, pilluarit. Tassa pisarnertut unnummut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkulu saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassalu unnu et, unnu to aamma unnu tre. Taakkuli pitinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Qaqortumiinnikuuvugut ullumikkummi tasumi. Qasigiannguit. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Qasigiannguaniit taagarputit nunaqarfinnilu eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ilissuarput, taassumalu ataatigut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataanissarnut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissarnut nalorniguit una ilitsersuuttakuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu en, unnu to, imaluunniit unnu tre nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu en. Tamatta arlaatigut annerusumik minnerusumilluunniit anguniagaqartarpugut. Jørgen, siulliit oqaluttuannguamik assersuutissaqarpit immaqa anguniakkavit siunniussimasavit angunissaata tungaanut iliuuserisimasarnik? Massakkumut anguniagaqarpunga. Taanna isertuussinnaanngilara, biilitaarusuppunga. Kisianni meeraallungali angusaqarusuttut inuit takusakkakka inersimasut. Assersuutigalugu ataataga timersoqatigiiffinnut siulittaasuusarpoq imaluunniit nalunngisakka allat timersoqatigiiffinnut sungiusaasut. Tamakku anguniagaqarnikkaarujuit nuannaartorisartorujuuakka, kisianni aamma ilaqutariittut inuunermut qanoq akisusinnaatiginera takunikuullunga, soorlu ilaquttat qimattariaqarlugit pilliuteqarneq. Immaqa angusaqarusulluni pitsaasumik. Taanna meeraallungali ilikkarnikuuara. Kisianni massakkut anguniagaqarneq eqqarsaatigissagaanni biilitaarusuttorujussuugaluarpunga. Taava taanna anguniagaq anguniarlugu qanoq iliussavit? Tassa taanna anguniagaq anguniarlugu soorunalimi biili akeqarmat aningaasarsiortariaqarpoq. Mali illit oqaluttuannguateqarpit arlaannik? Naamik, matuma oqaluttuassaqanngilaq kisianni anguniagaqaraangama eqqarsaatinniitiinnarnerusarpakka taavalu oqaatigivallaarnagit piumassuseqarneranerusarpara anguniassagaangakkit soorlu assersuutigalugu biilitaarniaruma imaluunniit umiatsiaq arlaat nipaattumik pajaaq anguniartarpoq. Uwe illit? Qangali eqqarsaatigisarnikuuara soorlu nammineq ineqaleruma soorlu immiussisalernissaq, soorlu nipilersornerup iluani soorlu teknikkikkut ilisimasaqarlualerusukkunik soorlu tamakkua teknikkimut tunngasut. Qangarullu sinnattorusarpara soorlu nammineq immiusserujoorsinnaanngornissara taakkua aamma soorlu, tassami. Inuunermi soorlu makkua ilikkarusuttarnikuusakka meeraallungali. Nipilersornerup iluani qangarullu aallunniarlugu oqaluttuaannarnikuullunga. Kisianni suli angunnikuunagit tamakkua. Soorlu tamakkua immiussisarnerit nammineq eriniorujoorsinnaaneq eqqissiivilluni. Tamakkua aamma eqqarsaatigiuaannarnikuuakka. Arlaatigut anguniarnissaannut, arlaatigut iliuusissarneq eqqarsaateqarpit? Ja, tassa imatut tuaviunngilanga aamma nalunnginnakku angujumaarlugu imatut suli ukiut 120 inuusussaavoq. Kisianni anguniarlugu eqqarsarpunga tassa kisianni tuaviornanga tamakkua. Angerlarsimallunga sukisaarsaatigerujoorlugu nipilersorneq ila taamatut nuannerunartittuaannarnikuuara. Kilinni illimmi? Tassa uanga GU-mi atuartuuvunga, taava 3.G-erpunga, anguniagaralugulu fraværeqarnanga atuarnissara tassalu massakkumut ajunngitsumik ingerlagallarpunga. Qimuttuittoqartuugaluarpat qanoq nuanneq. Aap, tassa anguniagaqarnermut tunngasut unnummut pulaartussatta ilaatigut eqqartortussaavaat. Kikkuunersullu takoriartigit. Inuusuttunnguaq maligassiuerusuttoq. Tassa pulaartussap siulliup ilisarnaatai. Timersorneq inuuneraa sapaatimmi akunneranut quleriarluni trænertarpoq. Immaqa takugussiuk ilisarissavarsi meeraallunimi aamma TV-kkut aallakaatitassioqataasarnikuuvoq. Taanna tassaavoq Nivi J. Petersen. Pulaartussap aappaa ilinniartitsisunngorniartuuvoq sunngiffimminnilu assammik arsaarneq aallutaralugu. Paanaammertoqarmat takutitsillualaavippoq, tassungami killinnissani kissaatigalugulu anguniarsimavaa. Naak ilaatigut inornartilaarsimagaluarlugu. Tikilluaqqusiuk, Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Nivilu, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Aqqalu illit håndboldertartutut, landsholdiniittutut ilisarisimavatsigit. Illit taakku tikinngikkaluarlugit imminut qanoq ilisaritittarpit? Aqqalu Sandgreen, 23 ukioqarpunga, taava Aasianninngaanneerpunga, Nuummilu atuarlunga tassa ilinniarlunga. Nivi, illit aamma taamatut håndboldertartutut ilisarisimavatsigit. Takussaasarputit nunatsinni unammersuartoqarnerani. Illit taakku timersortartuuneq, håndboldertartuuneq tikinnagit imminut qanoq ilisaritittarpit? Nivi Jensen Petersenimik ateqarpunga. 18 ukioqarlunga, GU-rlunga Nuummi idrætslinjemi. Aa. Ja. Aqqalu illit landsholdiniipputit nunanut allanut unammisartuni. Qanoq ippa? Soorunami nuannertorujuuvoq periarfissamik taamaattumik pinikuulluni. Kammalaaterpassuit nalunagit tassani timersuummik nunanut allanut unammisartuusut. Taavalu taanna timersuut ingerlataralugu angunikuullugu nuannertorujuuvoq kammalaaterpassuit ilagisinnaallugu unammeqatigalugu. Qanoq ilillutit ilannguppit? Ukioq manna GM-ertoqarnerani imatut siornatigut aallaqqaammut ilannguteqqaarpunga taamani Aasianni maanga aallartussaagama Nalunngisakka marluk landsholdssamlingeriarlutik tikinngitsoorami silarlummat. Taava piareersaqattaarlunga aasiit landsholdit nukkassartarfimmut sungiusalertut piareerlunga oqarnikuugama træneriannut. Aasiammiut tikinngitsoorput, Aasiammiuuvunga, Aasiammiortariniarsinga piareeriinnarlunga. Taava tassanngaanniit samlingimik naammaqutaannartut ilaaqqaarnikuuvunga. Taava GM-ereerluta aatsaat samlingeqataariarlunga Panamimi toqqagaqqaarama tassani landsholdinut ilannguppunga. Nivi, illit GU-mi ilinniartuuvutit. Oqarputit idrætslinje, tassa timersorneq aallaaviginerullugu. Ja. Ilinniarneq ingerlallugu. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Siullermik assut qasunaraluarluni træniinnaavilluni. Kisianni sungiulluarlugu assut siuariarnartorujussuuvoq. Håndboldimi ullumikkut qanoq inissisimavit? GSS-imi ynglingiugaluarlunga seniorimi træneqataasalereerpunga aamma bruttolandsholdiniillunga aamma. Bruttolandsholdit qanoq nassuiarneqarsinnaappat? Immaqa soorlu landsholditut toqqagaasinnaasut akornanniippunga. Taamatut taalluinnarama. Aamma una sungiusaasuusutit? Ja. Juniorit sungiusartarpakka sapaatip akunnerani marloriarlutik. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Tassa. Ja, nuannertorujussuuvoq. Aap. Unami una oqaluttuat Maniitsumut GM-ertitsiartorsimavusi. Ja. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Maniitsumi GM-iugama, børnecup. Unammigiartitsivugut. Taava uanga soorlu meeraannaapajaalluta aamma soorlu. Etna aamma peqatipajaara sungiusaasoqatigalugu meeqqat qulit uummatinniaataralugu. Ulloq sapaatip akunneraasussuaq. Pressi annertoorujussuuvoq kisianni ilikkagaqarnarfiuvoq aamma. Akisussaaffimmi taama annertutigisumik tunineqarluni qanoq ippa? Sakkortulaarpoq tassami. Ingammik soorlu paarisakka pupaararrattut soorlu. Sooruna iffiartuunnavittugut, sooruna qulinut angerlassasugut, soorlu. Soorlu. Pupaqataajusallunga aamma uanga. Ja, kisianni nuannertorujussuuvoq. Uanimi angalanissinni pissarsiat suuppat? Immaqa inuttut arlaatigut pissarsiaqarfigiussimassavarsi immaqaluunniit. Ataasiaq iggakkatsigit. Ilikkalaarpara immaqa inuppassuarnut iganeq. Kisianni aamma håndboldip tungaatigut sungiusaasulluni, nammineq aamma arsartutut sungiusaasora paasisinnaanngorpara qanoq aamma misiginartoq. Bænkimi isiginnaarluni soorlu iserusulluni. Ja, taamaakkusullu. Ilisaritsisummi oqartoqarpoq. Sapaatip akunneranut quleriarlutit trænertartutit, sungiusartartutit. Ja. Ullut arfineq-marluk sapaatip akunnerata ulloriva. Qanoq iliortarpit? Håndboldertarlunga nukkassartariaqarama, sapaatip akunnera naalernerani assut malunnartarpoq qasunerulerlunga. Kisianni sapinngisamik nerilluarlunga innajaartarlungalu pisarama ajornajarpoq. Aqqalu ilinnut saaqqeriarutta. Aasaq nuannisartitsilaavissorputit. Panamami peqataagavit. Immaqa siullermik Aqqalup isaatitsinersui. Takoqqaalaarutsigit. Maanna nikingassutaasut. Marco Armiullu iluatsitsinaveeqqallutik saassussiniartarnerminni. Aqqalu Sandgren, yes! Minik Dahl Høegh aajuna assorsuaq uternerani nuannaralugu qungujulaffigalugu qiimmassartutilussuugaa. Pingaaruteqarpoq aamma Taatsiaq Petersen. Assa. Aqqalu Ingemannip uani piareersimalluarfiginngitsooramiuk. José Mendoza. Silaannakkut takoriarlugu isertitsivoq. Akiani. Tassa tunilluarneqarami. Minutsit 55 ingerlareernerini illit kina arsarluarnerpaatut toqqarsinnaaviuk imaluunniit arsartut marluk? Assersuinerit sakkortoorujussuusariaqarput aamma kalaallininngaanniit. Minik Dahl Høegh, angutimmaaq Kreutzmann. Aqqalu Sandgreen! Ja! Assa, takoqqillugit qanoq ippa? Alianaak, piffissami tassaniikkusunnaaraluarpoq tassa taamaattoqarneq. Qanoq, taamaattoqukulanerussagaluarami. Taamani qanoq misiginarpa Panamami peqataanissaq? Aallaqqaammut soorunami pissangarujussuartarpunga aamma siullermeerlunga ilaariarama. Unamminnginnermi soorlu naatsorsuutigisaraluarpara immaqa imatut isersimarujussuarunnarnanga soorlu. Kisianni peqataagama taannartaa pingaarnerutillugu. Taava kisianni atorneqangaatsiarlunga uani soorlu imminut tupatsinnikuuvunga soorlu. Akisussaaffimmi taama annertutigisumik tigusilluni, qanoq oqassuunga. Nuannertorujuk soorlu ilimagisaminngaanniit pisinnaanerulluni takullugu. Uungami unammersuarnernut peqataanissassinnut qanoq piareersarnikuuisi? Uanga aallaqqaammut suli toqqagaananga tassami landsholdinut, assigiinngitsunik sungiusarfinnut ilaasarnikuuvunga soorlu. Kammalaatikka fitnessertarfinniikkaangata ilagisuaannarpakka taavalu saniatigut soorlu qasujaallisarnerit, ataatsimualaaqatigerujuinnaavittarnikuullugit taava samlingerluta qaammat ataaseq affarlu sioqqullugu immaqa missaa, piareersarnikuuvugut, angalanikuuvugut taamani Spaniamut, taakanilu træningskamperluta klubbinut. Taavalu taakkunngaanniit uteratta maani Nuummi aamma Panamernissatut tungaanut piareersarluta ataatsimut sungiusaqatigiinnikuuvugut. Taamani tamaaniinnissinni aamma nukarleqatigisarnik ineqateqarsimavutit. Qanoruna oqaluttuassartaqartut taanna? Naa. Marco Geisler. Nukarlerpaalluta siullerpaamik ilaagatta Spaniami. Taava ernumagisorujuugatsigu oqaluunneqaat inortueqqusaanngiippusi. Qanorluunniit, neriffissaq ullaakkorsiorfissaq eqqorlugu sioqqutilaarlugu takkutissuusi. Taava ulloq siullerpaarpaat Spaniamut hotelimut pinikuulluta. Ullaakkut itileriallaramik qulaaluanut ullaakkorsiortussaalluta. Qulinut tanneq immaqa tallimanngortoq. Marco suli sinissuartuaammat, Marco inortuivugut, inortuivugut, sallunak upperinngikkaluarami. Ammukaratta tamarmik nipaarullutik isigerujoortut. Peqqusiilereersuarluta ulloq tassani imaattorpoq. Qanoq, ullaakkorsioqataavoq taava ulloq tulliini ernumalerami. Imaat itissuutit qanorluunniit itersassuarmat, qanoq illuunniit itissuutit. Taava samlingernit ullut sinneri tamaasa, ullaakkut iterneri tamaasa. Makipallanniassamik inortuinngillat itersartarput. Inortuivugut makinngi. Nivilinnut uteqqeriarutta. 18-inik ukioqarputit. Sorpassuartigut saqqumilaaleriartorputit. Timersornerup iluani. Qanoq ippa taamatut saqqumilaarluni? Qanoq pineq immaqa sungiusamareerpara pikkorissuaqqaniinnikooriarama aamma. Ja, qangali timersorneq taanna aallunnikuullugu. Taava assut malunnarpianngilaq. Taama oqarnera. Aamma ikiaroornartoq naaggaarpara, imaattoq. Qanoruna taasara. Takoqqusaarama malunnarpoq reklame taanna. Tassunga aamma peqataavutit. Qanoq tassunga periasaaravit? Aperitinnikuugama peqataarusunnerlunga. Taava maligassiuerusullunga angernikuugama. Oqarnertut pikkorissuaqqanik ilaanikuuvutit. Immaqa takulaarutsigit aallakaatitassiassi. Meeqqanut ulaarsiassat. Meeqqat baanekupperlutik assammik arsarluni Maniitsumi unammeqqammerput. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu nummer 1-inngortut nalunaarutigissavagut. Niviarsiaqqat nukarliit unammeqattaarnerani nummer 1-inngorput NUK Nuummeersut. Maama. Kisianni soorlu. Immaqa kimileqqilaagassaavoq. Tungusunnitsinnerulaarlugu. Ja. Kisianni mamaq. Assut. Inequna. Taamani qanoq aallakaatitassiortarpisi? Qanoq. Naalagaqarnikuuvugut, taanna piareersaarujoortarnikuuvoq sulerissanerlugut, suliffeqarfiit suut pulaassanerigut, qanoq oqassanersugut, taava uagut malinnaarujoorpugut. Qassinik ukioqarpisi taamani? Immaqa 12, 13 år cirka. Ukiut tallimat arfinillit tamasiaq. Ja, qanippalu. Qanoq ilillusi ilissi pissarsiarivaasi aaqqissuisut taamanikkut? Siullermik Aqqaluartaamik atilik atuaqatigiinnikuugakku ilaanikuugami. Taava taanna aaqqissuisoq aperisimagami arlaannik nalunngisaqanngilassi niviarsiaqqamik, ittoorneq ajortumik, taava Aqqaluartaaq ingerlaannaq eqqaasimagamiga. Taava aperitikkama soorunami angerpunga taamatut. Ilaalerpoq. Nuanneq. Massakkullu nipilersortutsinnut saannialerpugut. Ullumikkut kinami taava pulaartuusoq. Unnummut erinarsortussarput isiginnaartitsinerup nipilersornerup kiisalu timersornerup iluanit takusarparput. Maannalu juullisiusia tusaqqoornartoq tusallattaaleqqipparput. Taanna 2005-imi isiginnaagassiamut tunngatillugu erinniorlugulu taalliorpaa. Ingerlaannarlu nuannarineqalerpoq. Maannami YouTubekkut 60.000-tingajariarluni isiginnaarneqareersimavoq. Tikilluaqqusiuk Miki Thomsen. Saani issiallunga. Takulerpara apununa nakkarusalersoq. Tassa juulli qilanaarisaa maanna qalliartualersoq. Taarsivoq apulli qaama ullorissat qinngorfigisaa. Ikani akinnguanni illup pingalavaqaama. Qalipaatit taarseqattut kissalaaq malugilerpara. Soorlu tuppiaqqutaatigut. Tipigissumik naasara ilisarara. Pilluarnerup uummat pulatermagu. Tassa juulli qilanaarisaa maanna qalliartualersoq. Taarsivoq apulli qaama ullorissat qinngorfigisaat. Ikani akinnguanni illup pingalavaqaama. Qalipaatit taarseqartut kissa SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Cornelie Nielsen Thorvaldsen Kullorsuarminngaanniit. Miki, ingilluarit. Qujan. Qujanaq. Erinannguaq nuanningaarami. Sumut-una isiginnaagassiamut atatillugu sanagana? Qanormaa. Juulli inuanut allakkat. Ilulissani taamani 2005-imi aallarterlaajulluta Maalialu Mooqqumi iminneqaratta juullimi isiginnaagassiooqqusaalluta. Pitannguaq Alausinni imaattoq. Ilitsersuisoralugu. Taava tassunga eqqarsaatigigaluarakku imaat erinniunniarlugu kisianni naammassinngitsoorakku. Kingornaana sumi pinerpoq. Naammassinikuugiga. Una igalaap saaniissiallunga tassungaana killinnikuuvunga taamani. Erinarsornerpa nalaani Tuppiap aqqutaa tre-una taarpallakkat. To. Qanoruna oqaluttuassartaqartikkit? Uanga Tuppiap aqqutaa to-mik peroriartornikuugama, 16-iliinissamut tungaanut. Taava tassani iggaveqaaq illoqarfiup qeqqarluinnaaniikkami Naleqqap eqqaani, Naleqqap saniani. Taava assorujuk tassami illoqarfiup pisoqarfiup qeqqaniikkami, marsernartarami igalaakku. Taamani mikigallarama iggavimmi nerriviup qaavanut ingillunga marserujoortarama silamut. Taava taanna igalaap aamma assigiinngitsunik atortarneq soorlu juulli inuanut ima titartaasinnarlunga igalaamik tassunga ikkuttarnikuuakka. Tassanngaanniit marserujoorlunga silammut pisartut ila taamaalinerani aput, tassami kaperlammi allatorluinnaq aamma imaattoq misiginartarami aput, taamatut nakkalaleraangami. Akitsinniillunilu illunnguaq tungujortoq imaattoq. Taamanili ilittoqqussarivara juullilerneri tamaasa igalaartik pinnersartaraat taakkununnga qullernik ikittaartunik. Tassa imaattoq Tuppiap aqqutaani eqqaamasat anaanama kaangiliai tamakkua meeraani nuannersoq toqqissisimanartoq. Nuanneq. Aqqalukkut Nivilu ilissi aamma juulimi aamma allattarnikuuisi titartaallusi? Naa. Aammi. Naa. Uanga, naa, kisianni juullernissaanut titartaasarnikuuvoq allanneq. Aa. Miki, illit aamma timersortorujussuuvutit. Assersuutigalugu siorna Arctic Circle Racerputit sioqqutitsiarlugulu aamma sisorangaatsiaqalutit. Tassa, tassanngaannaraasiinuna imaattoq, ila tassami suliatsinnut atatillugu aamma festivalit assigiinngitsut amerlasarmata eqqarsarlunga unikaallalaarniarlunga, kattuallalaarniarlunga imaattoq. Aallartinnikuugaluarama kattorsarlunga. Taava ilakka kammalaatikka imaattoq. Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut imaattoq ujakkaarusassamaarlutik ilaserimmannga eqqarsarama immaqa aatsaat tassa iluamik imaattoq kattorsaatitsialik. Taava tassa Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunukarpugut nuann, qanormaa ullut tallimassaanni apuulluta. Ingerlaarnitsinni eqqartoratsigu taakaniinnitsinni aamma Arctic Circle Race-eqassamaartoq. Tassanilu uanga aatsaat ujakkaarneq siullermik misilillugu. Ajornannginaajussannermik fantakkama immaqa peqataassallunga. Taava ilama assorujussuaq tapersersoravinnga. Aamma immaqa quiasaarnerugaluarpugut aallaqqaammut. Taava uanga imaattuugama soorlu arlaannik isumassarsigaangama annerusumik eqqarsaatigeqqippallaarnagu, piviusunngorteriasaartarakku. Taava tassa ulloq taanna kingulleq Sisimiunut apuuttussaalluta ilakka oqarfigaakka: Nå, uanga aallarsarpunga Sisimiunut. Tamaat tikippunga, Circle Racertussat naalagiareersimallutik imaattoq. Taseraliup tungaanut ingerlaartut paasissutissanik piartorlutik. Taava paasissutissiinerisa nalaani iserama piareernissaasa tungaanut utaqqisinnarlunga aaqqissuisoornikkakkit aperalugit peqataasinnaanerlunga. Ajornakusuulaaraluarama kisianni soorunalimi assigiinngitsorpassuit assigalugit peqataanngitsoortoqartarmat. Taava peqataanngitsoortup normussaraluaq piinnarakku. Taavalu tassa taanna takineq 100 qassiuvoq, 160. 160. Taava ima isumassarsiaq taanna Arctic Circle Race-imut tunngasoq imaannikuugaluarama Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut 160 kilometer. Taava tassa katillugit taava sapaatip akunnerata ingerlanerani 320 kilometeri ujakkaaqqaataa. Assa. Eqqaamavara aamma taamanikkut tikinniutaa ingerlaannaq Arctic Soundsimut peqataasutut nipilersortartut festivalernerani. Tassa ikumagat, suu, ikumagat. Ilumut. Taava piviusunngortitsiniarneq una eqqartoriaratsigu ila kingulliullugu. Nivi, illit piviusunngortikkuusutaqarpit arlaatigut timersornerup iluani? Amerlaqaat, kisianni immaqa ukuunerupput soorlu. Nukkakkusuppunga, sukkatsikkusuppunga, taava qummut pissittalerusuppunga. Taava taakkua anguniarneranni qanoq iliussuit? Nukkassartassuunga, aamma håndboldiinnaavissuunga. Taavami una timersortartuulluni imminut paariniarnermi qanoq iliorpit? Nerisat tungaatigut immaqaluunniit naammattumik sinittarpunga. Immaqaluunniit tassami. Qanoq iliortarpit illit taakkua aqulluarniarlugit? Nerilluarniarsarisarpunga kisianni ilaatigut nalunalaarsinnaavoq soorlu illinnalaartoqartoq arlaannik taava imminut aqunniarsarineq kisianni sapinngisamik nerilluarlungalu peqqinnartuutinniarsarisarpakka. Taama innajaarniarsarisarpunga ullaakkut itiaartuaannangajakkama. Ja. Ingerlaqqippallaartigata unnuk itsimi makitaasup aqqa iluamik taallualaassuarput. Pernille Nielsen Thorvaldsen Kullorsuarminngaanniit. Aap, Aqqalu, illit sunngiffinni soqutigisatit ilaatigut tassaapput angalaarneq. Tassami iluani oqaluttuassaateqassuutit. Assigiinngitsorpassuarnik angalaartarpugut soorlu puisinniarluta imaluunniit qeqertanut arlaannik ingaasariarluta. Arlaannillu misileraakkuinnaavoq umiatsianik. Ulluinnarlugu nunaqarfiliapallalaaq arlaat tikipallalaarmiaannaq. Taava kisianni qassinimmagu ukioqarluta. Ukiukkut eqqaamarpianngilakka kisianni suli meeraalluta. Umiatsiartaliaarnikuunermut uagut Aasianni tassami soorlu. Uanga umiatsiaaqqamik tunisinnikuugama mikillunga nammineq atorsinnaasunnik qanorluunniit. Taava kisianni aallaaseqaqqusaannik ajoratta. Ataasiaq kammalaatigalu Malik Christensen imaat. Angajoqqaatsinnut aalisariarneraratta, aalisariarpugut. Taava nalunagu tassa aallaaseqaqqusaanata kisianni taamani ussernartorsiuinnaleqqalluta. Isertorluta eqqaamavara aallaammi nassaarluta imaat Malikkut umiatsiaat kaasarfiani. Taava aamma sulinnatut puisaarnersoq alakkaalaarallartoq taamani puisinniartarfiinalu. Tassa oqarnikuulluta. Aalisariarluta. Taava. Taamaalaat Malik aqulluni aallaat tigummilerami. Aava eqqaani nikorfallaaq sunngerusaarnagit aallaat qaagit. Arsaariarlugu. Puisimik takugatta ungasillugu kisianni. Taava tassa tungaanut umeriarlunga, aqqarteriarlunga aqqarfiani suminut puissanersoq takoqitigu. Seqqorama tungaanut qummuulaarlugu. Tuffeqarnangalu. Taanna puisersuani illikariata. Taava tassa tungaanukarpugut. Ornipparput tikikkatsigu. Nisseriniagarpullu tassa kappussinnaanani ikkiinnermi. Puisersuaq uani illigaqqasoq. Taava maani tigullugu umiatsiaat sinaaniippaariga. Taavalu soorlu qannguisutut nipeqarluni uumaroortorsuuvoq. Malimmoqarami nanginniaruk, nanginniaruk. Sukkummi qivianngilluni ammisuuta. Soqqoqattaa. Utimut qaqinniajulaaratsigu umiatsiaq saneqqut ikioraluaramitik aamma qaqissinnaanatik. Qeqertamut kaleriarlugu maani putupajuinnaariarlugu qileriarlugu Aasiannut kalikkatsigu. Aasiannut illualu tikinnittalaam orseeruk. Angajoqqaavik sianertariaqarluta puisittoorat. Aalisaammik. Taamaliunaana taamani aperigunarpoq. Uaaligu aalisariartut aalisaammik. Taakkua arlaannik illarnartumik peqallattaasarami angalaaraangat. Miki, illimmi taamatut angalaarujoorneq soqutigisaraajuk? Ataatatta angallattarpaatigut uagut ernumagisaagatta angalaartitaaneq ajorpugut. Joo, naamik imatut tassami ataataga ilaanni anguniaqatigisarpara. Kisianni uanga ilittorivunga inuusuttuaraanngorlungalu, tuttut killilersugaasorujuusut taamanikkut. Taava aavartunut peqataasanngilanga ukua siuligut aavalinerugaluarput. Isa soorunalimi puisit aalisakkat ammassisaqaagut, ingaasariartaqaagut, ilaquttagut illuararput, aasiit tamaasa Saqqamukartarpugut, ataataga Saqqarmiuugami tassami. Allaat uanga isumaqalerlunga aamma Saqqarmiuullunga. Ima, taamanikkut atuarfimmi allatsikkama imaat allatsitsisut aperaangat suminngaanneernersoq. Saqqarmioq. Uffa Ilulissarmiut. Miki, ila oqaatigaat aamma illit imminut tatigineq pingaaruteqartoq. Qanoruna paasisariaqartoq taanna? Pingaartillugu tassami. Tassami uanga isumaqarpunga kinaluunniit inuk toqqissisimanartumik peroriartorsimasoq aammalu asanninnermik naammattumik tunineqarsimasoq, nersualaarneqartarluni pisimaguni imminut tatigaluni aamma perussooq. Tassaniiginnarpoq taava inuttut taanna sakkussarput immaqa inuunitsinni pingaarnerpaanut ilaasut imminut tatigineq ilaa tassami soorlu. Sumiluunniit pitsaasumik angusaqarniarutta aamma suliarput upperisariaqarparput. Immitsinnut tatiginngikkutta aamma suliagut imatut annerusumik upperinavianngilagut. Kisianni tassami uanga isertuunneq ajorpara takoqqusaartuullunga soorlu aamma ilinniarnertuunngorniarfimmi allaat ilama takoqqusaartutut naammassigatta imaattut allagartalerpaannga uanga nuannaarutigiinnarpara ilaa tassami, taamaappoq. Mattaangavunga tassami, oqarluaannarlunga assilialersuutitut oqarsinnaavunga mattaangavunga allaat mattaangani aamma nuannarisoq angerlarsimaffinni ilaa imaattut. Iluarineruara tassami imaattut minguissuseq aamma. Inuttut unneqqarissuserluinnaq. Unneqqarissuseq minguissuseq, kusassarpallaarnaveersaarneq ila, aamma kusassarniarsarivallaarluni ila nukipparujuit atulersoortaratsigit taamaaliga. Oqitsumik inuuneq. Imminut tatigaluni tassa, angajoqqaat kialuunniit meeqqaminik tunniussinnaasaa pitsaanerpaarpaarpaaq. Assut neriuppunga siunissami tamanna tusarluarneqarama. Aa, tassami. Nivi, illit una imminut tatigineq timersornerup iluani qanoq atortarpiuk? Immaqa soorlu imminut tatiginngippallaaleраангама, misileerusussusera aamma annikillisarpoq. Taava periarfissakka aamma annikillinerusarlutik. Taava imminut tatiginiarsarisarpunga misiliisaqattaarlunga periarfissat ujartorlugit. Aamma kaammattorneqarneq ila taanna pingaaruteqartartorujussuuvoq. Unami ilissi timersoqatigiittut immissinnut qanoq kaammattortarpisi suli angusassasi tassami anguniarsaralugit? Sungiusaasumik kaammattorneqartartorujussuuvoq aamma soorunami holdiugatta. Holditut arsarniarsarisarpugut aamma immitsinnut siunnersorluta immaqaluunniit arlaannik kukkulaarpat soorlu oqarfigillugu soorlu qanoq pitsanngornerulersinnaalluta aamma. Ja, iluaqutaasarput. Taavami sungiusaasutut. Taakku inuusuttuaqqanut sungiusaasuuvutit. Qanoq taanna atortarpiuk? Imminut tatiginissaat illillu imminut tatigalutit ila. Soorlu nersualaarlugit. Imminut upperitinnerulertarama taama soorlu. Arlaannik ajunngitsumik ilioraangata, finterluaraangata, måleraangata, torrak soorlu. Nersualaarlugit. Erniinnannguaq uterfigeqqissuatsigit, kisiannili siullermik kiillillit takoqqaarallartigit. Du er nu sidst i køen. Kingullermik qujanaq. Uangalu qujanaanngivinuku suli aqagilupput. Uumma. Naua silamni silaqanngilaq meriannguinnaavippunga. Imaattoq taakkua nakorsaat nassatatsagut puigornerat. Taanna qamiuna. Nujakka kukullutik. Taanna massakkut soorlu utoqqasaarpasiusalersimasuutit. Aamma kisianni ningiunganeruvoq. Utoqqasaarpalinniarsarinngilanga ullutsinni taamatut misoqqat nuannarinermik. Aammami Ima, qaa, julefrokostimi susoqarpa? Naua meriannguinnaavittunga. Arlaannik febereqarpit, tassami kiaqarpit? Merianngusaqattaannginnaavillunga nerereeraangama meriartarpunga. Qanga aaqqippa taamaannerit? Aaqqinngilaq, suli ajorpunga. Aaqartarpit? Massakkuunngitsoq. Aaqassaanikiivit? Naa, aaqartarpunga kisianni ivianik aak manngertuinnaapput. Mulikkalu allisimallutik. Qanga kingullermik aaqarpit? Stressernermik eqqaamanngilaq. Misissorniaruk. Immaqaliaasiartusutit. Misilikkakku quillunga marluugami. Usuupput tunniussakka. Holgermut tunniukkakka. Solveig. Misissortariaqarpakkit. Ajunngilaq maannakkut misissorakku maniffaarik. Qanoq? Pausernitsinni ajunngilaq. Qanoq aamma allaakattajaarfigissuassi? Pingasuinnaavoq qanoq taama ajortigissavat. Una pulatilaaruk. Kissaanut. Qanoq taanna peqisaqattaarlu. Kisianni uummatit nipeqar. Soqi. Immaqa pubertetitit aaqaleraangata taamatut malugisaritit. Naa, taanna, naa, isumaqasaartunga naartullunga. Tassa utoqqaliartaalernermi taamaattaramik. Soorlu kinguaaqaravit. Taava utoqqaliartaalernermi. Soraartaassutigisinnaava taamanna suleqatinniliortarneq. Godt. Holger, illit susutit? Qaa ilissi Aapilu? Eqqaamannginnakku. Qanoq? Qanoq sungama? Sunngilanga? Solveig. Sungaru. Solveig. Oqatsiga. Oqarit. Ajortuliorama. Eqqaamavara qitillunga. Aapili. Eqqaamavit? Soorunalimi iseratta ilassivakka. Naa, unnussinnut eqqaamavit? Pisuugutit isartakkanni nassarsimannginnavit. Naa, paqiminaassapput ajunngilaq. Holger nalisaani. Aapi aperisimagaluaraatit. pingaseerissinnaanersi. Qanoq akisimavunga? Ueqarpunga taamanna pisuutinnasinga. Naamik. Pisuutinneqanngilatit. Aa, pisuusimassooq. Aa, qanormaa, Solveig-maa, qanoq oqartoq? Naameertummaa? Naameerpunga. Ilaanngilaq tassani ineeqqami. Tassami uanga allamik ingerlaqqippugut ilaa. Eqqaamanngilaq uatsinnut nangikkiaratta. Eqqaamasaqarpit? Immannguaannaq. Makrimmik sinilerami tassani. Oqassaanga. Aa, piunngitsoq. Juuaa, kaffitsinni aallilaqaaq. Fanna. Nå. Qanoriliussuugummi. Naaka naaliaasutit. Naa, uanni ajorneruvutit. Qanormi makkuma. Oqassanngilatit. Allaatittuusaarniarama qanormi ateqartittuusaassagakku. Kunna. Kunna, kunna. Taanna, aa, pilinngitsoq, kinaana? Kunnak. Taanna maanna angut nipaattoq. Mamaappasiusattoq kisianni uanga atortunga. Aa, imaattoq uanga. Artorsaateqalaaraluartigu. Sungavit? TB-rpit? Uanga oqaasissaqarpunga. Naa, ilaqutariinnut toqusoqarami. Fannariitinngavara. Napparsimasoq. Nalunaarfigigaminga. Julefrokosti. Allamik kannaaliaatitaarsimalluni. Naa, nallinnaq. Oo. Naa. Qillimmeq. Qanorippit? Ningiunissanullu nukitseqanngilanga. Naa. Qanoriliussuugummi uagut? Paaserusukkaluariga kineernersoq taanna kannaaliaata. Ima, Ninginngerusukkukku ninginngiinnatsiisi. Naa. Naa, susinnaanngilara. Uanga aamma ajortuliani ulikkaarama neriuppunga aamma illit. Illit naartunngilatit. Illit naartuit. Naartuit. Naartunngilanga. Qimattunnginnina. Aa, qiakataqaanga. Tassani. Naa, usi. Oqaatitseqarlunga. Sooruna qungujoriapiloortutit? Eqqaasaqartigaana. Usima fannariinnaanngitsoq peqarlugit. Imaat. Lorliuteqartutit. Fannariit. Biilerigineqartaraluarama aana. Imaattumik sulisut Rubiniseerfimmiit. Inequnanga ammallu. Nalilerlugu qanoq iliornissaq. Oqaasissaqanngilangaluunniit. Ilitsiina Fannarili nuannisoqatigiippasitserissuusoq takillusi nuannisarama. Qujanarmi. Nuannertari. Karsi Bingo. Yes, tassa unnummut Karsi Bingorfissarput illoqarfik tassaavoq Qasigiannguit. Unnummummi taava kina Karsi Bingornialeqaa? Hallo. Hallo. Hej, kinamita oqaluppara? Christian Carl Didrik. Hallo, Christian. Illit Karsi Bingop ingerlaasiaq nalunngiliuk? Aappi. Aap, okay, taamaappammi immaqa ingerlaannariarutta. Etsit to-luunniit taakku arlaannik toqqaaginnassuutit. Et. Et. Etsimiipporlu. Aana 250 kronit. Christian. Aap. Taava ingerlaqqikkusussimassuutit ila. Joo. Yes. Kisitsimmi taasiinnassuutit. To. To. Tomiipporlu 1000 kroner aajuna. A/S. Torrak taakku kingullermik 250 kroner kisimik eqqorneqaramik. Illit Pajuk 1000 kronimik ilavat. Taava ingerlaqqikkuit suli 1500 kronimik pinnassinnaavutit kisitsisaa eqqorukku. Kisiannili unioruit una 1000 kroner annaassuat, 250 kroner pinnallugu. Christian, qanoq perusuppit? Ingerlaqqiinnassuugut. Ingerlaqqiinnassuutit? Aap, okay. Etsit to tre-luunniit. To. To. Pissanganaq. Ta, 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 tang. Ta. Aajuna 1500 kroner. A/S. Christian, aajuku aningaasaatitit paarivakka. 2750 kroner. Aningaasarpassuupput. Taava ukua arlaanniippoq 2000 kroner. Ukualu aningaasat ilaqqissinnaavatit suli. Kisianni uniortoorukku ukua annaassuatit 250 kroner kisinngorullugu. Kisianni eqqorukkit aningaasarpassuupput. Qanoq perusuppit? Ingerlaqqiinnassuugut. Ingerlaqqiinnassuutit? Aap, okay. Taamatut aasiit kisitsimmi taasiinnassuutit. Et. Etsi. Ta, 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 tang. Tre, to, en. Aap. Hej, 2000 kroner. A/S. Christian Pajuk. Torrak, aajuku aningaasaatitit 4750 kroner paarivakka. Christian, pilluakuttoorit. Qujanarujussuaq. Attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Qujanarujussuarlu unnummut peqataagavit. Uagut qujanaq. Bye. Bye. Assa, takuuk aningaasarpassuit pinnanneqaratarput kingullermik 250 kronerinnguit kisianni pinnanneqaramik. Kisianni tassa ullumikkut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Massakkut ullut qanoq taasarpagut, tipaatsuataarnartut ornikkaluarpagut ilaa juullikkut. Kisianni aamma ukiumut taamaalinera inuunermi ilaannikkut sakkortulaarsinnaasartoq. Miki, illit oqaluttuassartaqartilaarpat? Suu, kiisami ukioq manna uffa ilaa kaperlattartuminngaanneerlunga taava ungasittorsuunngitsukkut innangaannalerama qanoq pinerpoq soorlu sorusussuseerutigivillunga aammalu. Eqqumiitsorujuuvoq, taamatut misigisimanikuunani, kisianni sunaaffa tassami taakkua ersiutai imaattoorpasittut, danskisoorluaannarlugu depri. Vinterdepri. Sunaaffa vinterdeprinnguatsiarlunga. Tassa taamaattarpummi tu ilaa. Takornartaanngilaq. Eqqumiippoq assut misigisaq. Soorlu qanoq oqartarpat. Nulumiittutut misigisimaneq, ilaa imatut nuannaassaqarpallaarnangalu annerusumik taavalu aamma imatut nuanniilliuteqarnanga. Soorlu. Eqqumiippoq misigissuseq tassa taamaattarsimapput sunaaffa. Vitaminitorpunga. D3. Aap. So, oqarputit kisianni imminut piumaffigilluarsariaraangavit arlaatigut qaqeqqiallalaartarlutit. Tassami aamma sulisariaqaratta ila qujanartumik qarasaannguujupput ilaanni imaat, aqulluaasaleriaraangatsigu immitsinnullu piumaffigaluta nukissaneriasaartarpugut. Tassami appisimaaqattaarpunga. Kisianni sinerujorujussuartarpunga innangarusaartarlungalu makikkusunnanga ilaanni qanoq pinerpoq. Torju. Inuppassuarnut aamma ilisarnartorujussuussaaq. Joo. Ila misiginikuullugu. Tassa qujan aamma ila iluartarami paasillugu kisimiigami. Taama ila. Ilumut. Suu. Unami oqartoqartarpoq ila timersornisorpassuartigut iluaqutissartaqartartut. Illit timersorujussuarpiloorputit soorlu siorna. Aamma aasaq pisuttutit takuara. Imaluunniit upernaaruna timersorujussuaqisutit taamatut ila Arctic Circle Race. Tassa, aappi, arlaanni aallutaqassagaangama aamma imaattortarama, pitsaanerpaarpaanguniarlunga, soorlu verdensmesteriunissarluunniit ujartukkanniusallugu soorlu. Meeraallunga timersuuterpassuit ingerlannikuuakka aamma nunanut allanut unammisartuusarnikuuvunga inuusuttuaqqani, pissartanngortarlutalu aamma timersuutini assigiinngitsuni. Taavalu ulluinnarni aamma rulleskøjt, skateboardi, imaat nalunneq qaqqani pisunneq sumi tamaani ukiukkut pisseqattaarnilaarput. Soorlu timersuinnaavittuuvugut nunatsinni immaqa, ingammik, soorlu ukua immaqa kingulliit 80-ikkunni inunngortut taava ullutsinni naluara qanoq innersoq kisianni naammagittaalliortut tusartarpagut ila meeqqat massakkut issiavallaalersimasut kipparissunnguaq taanna saallugu. Aamma ilimanarpoq uanga aamma nammineerlunga pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara rajutsisaattunut ilakkalaartarnissara. Likit, qassinimmik likinnappunga soorlu ila fiangisartigalugit tamakku uffa namminersuaq aamma tassaniillunga ila. Tupinnalaartorujuuvoq kisianni taama malunnartarpoq ippassaaniuna nalukkiarama. Naluara qanoq takitigisumik nalunnerlunga kisianni iluaq taavalu helsekabinaqarami aamma ila imaattoq qaamanermi imaattoq qinngornermi tunisisartumik ilorfaallassuarsuarlunga kisianni tassa malugisarpara soorlu arpakkaangama, ullaassakkut arpannerusarpunga ullaakkut makittartuunnginnama uanga. Immaqaana inuttuumasunut siuleqartunga. Aa. Nivi illit timersorneq, taamatut timersortorujussuunerit qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Soorunami pissarsiaqarnartorujussuuvoq soorlu ullaakkut GU-minngaanniit trænertarpugut. Taava soorlu makereerluni trænereeraanni taava ullup sinnera aamma friskiunartartorujussuuvoq. Ilaatigut oqarniartoqartarpoq soorlu nuannaarnerulernartorluunniit timersorneq. Ja. Qanoq maluginiartarpiuk illit? Soorlu ingammik ulluissimagaanni soorlu iluatsittorpassuusimagaanni nuannaarnartorujussuuvoq aamma holditut arsaqatigilluarsimagaanni aamma ingasattartorujussuuvoq. Aqqalu Ilinnummi? Tassa aamma taamatut pajaaq soorlu qimmannartarpoq imaarusaarnerminngaanniit illup iluani ilaanni ulluartaama FIFA-rlunga ulloq naavillunga anerpianngivillunga. Taava timersorialeruma attaanillunga. Taava timersoriaraanni qasukujilluni uteraanni imaluunniit timersoreeraanni malugisarput soorlu timeeqeersimasoq. Soorlu friskiunerulersimalluni. Ikinngutimmi kammalaatit avatangiiserinerit qanoq? Uanga inuuninni ikinngutikkit initunerpaarpaanut ila immaqa ilaquttaninngaanniit ilaquttanulluunniit akuliutipajaaginnarlugit immaqa. Ullormut kammalaatinnut takunngitsuugaqarsinnaanngilanga soorlu. Ullormut kisimiivissorsimaguma ulloq naavillugu innannginninni arlaat takupallalaaq taava tassanngaanniit soorlu. Imatut amigaateqartutut misigiunnaarluni kisimiinnani paasilaarlugu. Kammalaatit initoorujussuupput. Timersornermilu ulluinnarnilu assigiinngitsorpassuarnik kammalaateqarpugut. Miki immaqa una oqaatigipallalaarsinnaavara. Timersorneq ila taamatut pissarsiaqaataasartoq taaniarneqartarpoq. Kisianni aamma una nipilersorneq taamaapajaartoq ila. Terapeutitut immaqa taaneqarsinnaasarluni. Suu, imaat ingattarsertuugama, sutigut tamatigut oqareerpunga ila. Imaat soorlu arlaannik pulalluni timersornermi aamma ila soorlu uanga ulluinnarni inuk saamasorsuuvunga inoqatikka ajortumik piunnanngilakka. Kisianni timersuleraangama inupiluusernissamut qanilleriasaarsinnaasarpunga. Tassami ila, aniatillugit. Aamma timersornermi taama, nipilersornermi isiginnaartitsinermi, aamma soorlu erruilluni ila. Soorlu eqqarsaatit allamik pulatilaarlugit. Aalaneq sutigut tamaat imaattoq, nakorsaatitut immaqa pitsaanerpaatut taaneqarsinnaavoq ila soorlu aamma tamatta peqqinnerusumik inuuneqartuugutta immaqa, peqqinnissaqarfik taama aningaasameertiginavianngikkaluarpoq tassami soorlu ila peqqissumik inuit peqqissut amerlanerpaat soorunalimi ilaanni orlusoqartarpoq uallunna pilluni taanna paasinarpoq ila kisianni makkua nappaatit pisariaqanngitsorpassuit ilaatigut atorpagut peqqinnanngitsorsuarmi inuugatta. Ila aamma paasititsiniaalaarneq taavalu arlaatigut kajumissaarilaarneq taava aamma akitigut ila politikeripalaajasuugaanni ila tamakkua ilaatigut, eqqarsaataannatsinni aqqereertaraluarpugut kisianni qanoruna ajornartigisut inuiaqatigiinni inuunermi pitsaanerpaamik tunisinissamut ila inuiaqatigiit peqqissut nuannaartut ila. Kisianni mittarfiliortiterama pisariaqarpoq kisianni ila imatut qaraaniakujussanngilanga tamakkua tungaatigut kisianni suna uanga eqqarsartarpunga ila suna tamaavia peerlugu, piiarutsigu illut assigisaallu kisernerullutalu inuttut. Taava suna pisariaqartipparput ila inuunermi peqqissumik inuuneqarniarutta tassalu, nerisassaq ila. Taavalu aamma maani Issittumi ingammik inuugatta, oqortumik illoqarnissaq pisariaqartipparput ila. Tassa taakkua. Taava saniatigut pigissaarutit assigiinngitsut ila massakkut soorlu ukiut tamaasa nutaamik iPhone-itaaq tassami. Hej, qaa iluamik. Aap. Ilumut. Erniinnannguaq uterfigeqqissuutigit. Tassa maani issiaqatikka Aqqalu aamma Nivi assiliseqatiginikuuakka. Taassumalu ataani aamma apeqquterparpassuit. Taakku ilaat massakkut sammilaassuagut. Una siulliuteriaraanni John Møller tamassi uani apererpasippaasi. Qanoq iliortariaqarpa timersorneq taama aallutsigissagaanni? Aqqalummi immaqa aallarteriarutta. Immaqa Nivi oqaatigipajaarerpaa pisariaqarpoq soorlu. Taamatut timersorluni tunniusimaannaavinniaraanni sinilluarnissaq, nerilluarnissaq, taavalu soorlu piffissamik timersornermut aalajangersimasumik atugassamik peqarnissaq imatuunngitsoq. Aa, imaalipallalaaq, imaalipallalaaq, timersipallalaarmi immaqa kisianni soorlu tunniusimalluni. Piffissaq taanna tamaat timersornermut atugassaq atorlugu. Sapinngisamik taamatut tunniusimalluarniaannavillunga uanga atortarpara timersorneq. Nivi illit. Immaqa soorlu piumaneq, soorlu ilikkarusunneq, pitsanngorusunneq, piumassuseq immaqa aamma taanna pisariaqarpoq, pisariaqarsuarpoq. Aa, taava, atagu. Anguna. Nassaarinajulerpara. Aana, Aqqanukaraima aperisimavoq. Aqqalu, neqi suna mamarinerpaaviuk oqaluttuassaqartilaassuat? Apeqqutaavoq suna oqaluttuassaq pineraa kisianni, assigiinngitsuupput. Immaqa soorlu nerilluataarniaraanni tamakku rib eye-kujuit entrecôte assigiinngitsunik neqinik mamarisaqartuuvugut soorunami aamma saniatigut. Kalaalimerni neqisoorlu. Taakku. Soorlu nalunngisarigunarpit aperisoq, aat. Tassa nalunngisarinerpaasinnaavoq taava. Aap. Kisianni oqaluttuassartaa. Asu, kisianni oqaluttuaasinnaanngikkallarpara. Kisianni oqaluttuassartaqaraluarpoq. Aap. Kisianni kammagiit iluaniinnaq taanna oqaluttuarisaq. Aap. Margrethe Geerov aperisimavoq. Meerartatsinnut aallakaatitsinermi misigisaq nuannersoq suna eqqaasinnaaviuk? Nivi ilinnuusimassaaq una apeqqut. Nuannersut amerlaqaat kisianni immaqa una tissinalaarsinnaavoq, Nuup imermut pulaariartorluta. Taava ukiuusoq. Taava najalu iseriartuleruttorluta naja niverami tunumut uppilluni. Taava soorlu oqaluttuarluni namminerooq isumaqarlunigooq qilammiissimasoq, qilagooq kisimi takusinnaallugu. Taamani illarsuarluta, nuannertorujussuuvoq taanna. Aap. Rasmus J. Eliassen aperisimavoq. Professionalitut assammik arsartartunngornissarsi soqutigigussiuk suna klubberissagaluarpisiuk? Uanga immaqa soorunami fantasi killeqanngimmata professionalivissaaq allatulli nunarsuarmi pitsaanerpaani ilaagaluaruma soorunami klubbi qaffasittunikkusussinnaagaluarpunga apeqqutaalluni suna nuna. Kisianni immaqa asu, tassa apeqqutaavoq qanoq pikkoritsiginerluni. Kisianni tusaamasanut holdeqateqarusussagaluarpunga uanga. Illersortagaqarpimmi soorlu? Soorlu immaqa assersuutigisinnaavakka Tysklandimi illersortakkakka Rhein-Neckar Löwen. Taakkunani immaqa fløjilluami isilikkusussinnaassagaluarpara professionaliusuugama tamakkutulli. Nivi, illimmi klubbi sorleq toqqassagaluarpiuk? Aqqalutut immaqa soorlu professionaliuvittuuguma aamma qaffasinittuunissagaluarpunga ila immaqa. Taava asukiaq nunat arlaat, ja. Naluara. Aap, apeqquterparparpassuit akornanni ukunnguit angumeraagut kisianni imaassinnaavoq piffissaqassagunik arlaatigut Facebookimi apeqqutisi akilaarsinnaassagaat. Erniinnannguaq uterfigeqqissuatsigit kisianni massakkut nipilersortutsinnut uteqqiinnariarta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Aap, massakkut unnu to-mi unnu tre-milu makitaasut taaqqaalaassavagut. Tassalu unnu to-mi makitaavoq Rosa Jeremiassen Ilulissaninngaanneersoq. Unnu tre-milu makitaavoq Malene Henrup Upernavimminngaanneersoq. Pilluaritsi, massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ersimasut akornanni makitaanikut aamma aningaasannattaassaat makitsissutigeqqaalaassavagut. Siullermillu unnu et-imi makitaanikoq. Tassalu Pernille Nielsen Thorvaldsen Kullorsuarminngaanneersoq. Taassumalu eqqorpai 4000 kroner. Taava unnu to-mi makitaasoq Rosa Jeremiassen Ilulissaninngaanneersoq, illimmi qassinnappit? 6000 kroner. Taava tassa imaappoq unnu tre-mi makitaasoq Malene Henrup Upernavimminngaanneersoq, 10.000 kronerinnapputit, pilluaritsi. Massakkullu naggasiinialerpugut Aqqalu Nivilu. Nalunngisassinnik attaveqalaarnikuuvugut, taakkualu oqaluttuartilaarlugit ilissi pillusi. Immaqa Nivi siulliuteriarutsigu. Nivip ikinngutaa Aviana oqaluttuarpoq. Nivi inussiarnersupilussuuvoq, kammalaataalluarlunilu. GSS-iuvoq uangalu NUK-jullunga. Taamaammat akerariilluta unammisarpugut. Arsaaffiup iluani immitsinnut sakkortulaartumik oqaluussinnaasarpugut, assersuutigalugu GSS-ermiup Nuummioq annersittoorpagu, oqaatsit sakkortuut akeqqanut tutsissinnaasarpagut. Kisianni unammereeraangatta kammagiissuaaleqqittarpugut. Oqaluttuaq taanna ilisarnarpa? Ja. Assut ilisarnartorujussuuvoq. Amerlanerpaat kammakka NUK-jorikkamik. Aamma atuaqatikka NUK-jullutik kisima GSS-iullutik. Taava unammigaangat unammersuartarluta assut akerariissuarluta. Taava unammineq naammassigaangat kammagiileqqittarluta. Ilisarnartorujussuuvoq. Aap. Taava Aqqalumut periarutta. Aqqalup ikinngutaa Itsi oqaluttuarpoq. Aqqalu ikiuukkumatuujuvoq naleqqussapallattartoq illartitsillaqqissorlu. Ataasiarluta kilisaatit talittarfianni pisorusaarluta inuttat ilaat immamut nakkartoq tusaallugu. Ingerlaannaq allunaasaq pituutatut atorneqartartoq tigoriarlugu isittoq taassuminnga ikiorserlugu qaqiuminartumut angallatip siua uiaallugu tummeralimmut pissuppaa qaqisinnaanngortillugu. Aamma oqaatsinik nassaartullaqqittarpoq. Soorlu oqaaseq una inuunermitsinneq atortaraa maluginiartarpara. Inuunermitsinneq qanoruna isumalik? Asuki immaqa assigiinngitsunik isumalernaarsinnaavakka kisianni mikeqqaareerpaa soorlu sorusussuseqanngerujuk, toqungarujuk, arlaannik nuannaarani, nuanniilliorani soorlu. Taamatut. Taamaarujoorluni ingerlarusaarneq. Ulloq immaqa sivisuumik. Immaqa depressersuutigiinnarlugu. Inuunerup misigititassartai misigalugit. Taava inuunermitsinneq soorlu arlaannik oqaasertalersuisaat. Suu, aap. Unami una oqaluttuaa soorlu annaassivusi ilaa. Qanoq ippa taamanikkut pissanganaq? Asuliinnaavik talittarfimmi asiani pisulluta. Biilinit nioriarluta pisuttualaaratta. Taava takoreerlugu angallat talinniarluni imaattoq inuttaasut siornani pituutamik tunniussiniarlugu. Taava alaaratsigu. Taava kinguninnguaq tusaalaakka uanga nilliarpaluttoq alakkarlutigu kinannguusimagaluarnerpoq immami siorkeqqasut nalinginnaat. Immaqa nalunniaatarigaluarluni kisianni immaqa nillerpallaarmat. Siorkeqqasut. Qujanarmi taakaniissimagassi. Ii. Aamma Nivi Aqqalulu, qujanarujussuaq unnummut piffissaqarlusi maani pulaartuusinnaagassi. Weekenderluassimaarniarisi aamma ilissi. Qujan. Qujan. Ilissilu isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Tassa unnummut Karsi Bingornitsinni eqqorneqarsinnaasut tamakkerneqarput. Taamaalillutalu tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta makitsissanngilagut. Kisianni ilissi tallimanngorneq naalluarniarisiuk, sapaatip akunneraalu naanersiorluakuttoorniarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.